الحمد لله القائل: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله رحمة للعالمين، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده وعبده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوا أوامره، واعلموا أن الله قد أوجب على الأغنياء في أموالهم تؤدى الزكاة للفقراء، وهي الزكاة تؤخذ من أموال الأغنياء وتدفع للمحتاجين من الفقراء، تحقيقا للتضامن الذي يتم به تلاحم المجتمع الإسلامي وترابطه، ويتحقق التكافل والتعاطف حتى يكون كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، أو كالبنيان يشد بعضه بعضا. وقد ورد الأمر بأدائها مقرونا بالصلاة في أكثر من آية من كتاب الله تعالى. من ذلك قول الله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أما دليلها من السنة فقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذ بن جبل رضي الله عنه إلى اليمن، فقال له: ادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإن هم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة، فإن هم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, wi'uɗo ka deftere muuɗum, yamiri Nelaaɗo makko on, o wi'i, ƴettu e jawle maɓɓe ɗen, e nder jawle maɓɓe ɗen, sadakaaji, ɗun ko zakkaaji ɗin, ƴettu ɗun e nder jawle maɓɓe ɗen. Si a ƴettii ɗun e nder jawle maɓɓe ɗen, a laɓɓinay ɓe, laɓɓinaa wonkiiji maɓɓe ɗin, laɓɓinaa kadi jawle maɓɓe ɗen. Si tawii a ƴettii ɗun maa ɓe addii ɓe jonnii ma, du'ano ɓe. Sabu du'aa maa on, ɗun ɓuɓɓinay ɓerɗe maɓɓe ɗen, waltinay ɓerɗe maɓɓe ɗen, waltina fonndooji maɓɓe ɗin. Annden Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa himo nana ko wona e wowleede kon, himo anndi kadi ko wona e huuweede kon. En yettii Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa wi'uɗo ɗun ɗoo, yamiri ɗun ɗoo, no tuggi e Nelaaɗo makko on, no taggi e kala lontiiɗo Nelaaɗo on ka jogagol fiyaakuuji julɓe ɓen. Hiɗen seedoo wonde Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yewtuɗo ndee yewtere ɗoo on, himo woodaa ko o goonga. O alaa ɗimmo, o alaa tammo, o alaa tokkal, o alaa nanndo. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo men on, oo mo o yamiri ɗun ɗoo yo ƴettu e nder jawle julɓe ɓen zakka, ɗun laɓɓina ɓe, yo du'ano ɓe. Hiɗen seedoo o ko Allaahu tigi woni ko neli mo, o neliri mo hoolaare e giggol. Hiɗen seedoo kadi wonde o yottinno ko o nulaa kon, o laaɓani mofte ɗen reedu, o ɓangini, o laɓɓini, o holli, o feññini. Yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen jokkunoo kan. Yo Allaahu tawnu en e ɓen jokkuɓe kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, jiyaaɓe Alla, en fow hawten hulen Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Kulol Alla, ko ɗun ɗon woni njooɓa ko yaadetee e mun laakhara, faalaaɗo aljanna, hulɗo daɗugol yiite. Ko kulol Alla ngol kadi waɗata haa neɗɗo on waɗa ko Allaahu yamiri mo kon, hara gere waɗaali. Wonaa bee laamu ukkitoo, wonaa bee police e gendarme naata e muuɗum, on tigi waɗa ko Alla yamiri kon e hoore doy. O acca ko Alla haɗi kon kadi e hoore doy. Yimɓe ɓen wuurira hakkunde muuɗum e hoore ɓuttu, e hoore teddungal, mo bee no hettude haqqeeji mun, ko waɗi mo bee no anndi ko honɗun fawii ɗun, ko honɗun haanani ɗun. Ɗoftoɗen yamirooje Alla ɗen. Annden Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa e nder ko o yamirta, o waɗɗina kon, o waɗɗinii e hoore alɗuɓe ɓen, marɓe jawle ɓen, e nder jawle maɓɓe ɗen, yo ɓe ittu ton geɓun kun ɗuuɗaa foti, 2,5%, si tawii ko kaŋŋe e kaalisi maa ko lontotoo kaŋŋe e kaalisi kon, yo ɗun ɗon ittane jonne waasuɓe ɓen. Ɗun ɗoo ko zakka. Ittete ɗen jawle, naa jawle ɗen fow kadi. No woodi jawle goɗɗe zakka waɗɗaaki. Ko jawle eɓɓaaɗe fii ɓeydugol, hara hiɗe jaɓa kadi ɓeydagol. Ko ɗee ɗoo zakka waɗɗii e mun. Ɗun ɗoo ka daabeeji no ton, gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Ɗun ɗoo mo ne'irii ɗun ɗoo ɓeydoto. No ne'iree fii yo on tigi heɓu buy, goɗɗun o yeeya, goɗɗun o okkitira, goɗɗun o hirsa o ƴakka. Ɗoo zakka no waɗɗii e ɗun ɗoo, ka gelooɗi ko si ɗi timmii jowi, haray ko dammun ittetee haa jeenay, si wonii 10 dammi ɗiɗi, haa 14, si wonii 15 dammi tati, ɗon haa 19, si wonii 20 ko dammi nayi, ɗon haa 24, si timmii 25, dammi ɗin fow to gelooɗi ɗin ƴetta. Ka na'i, ko tuma timmi kolce 30. Mo heɓi kolce 29, ko jawdi, kono zakka waɗɗaaki. Ko si timmi 30, on tigi inne yo addu ga'un, wootuhun dabbaakun. Ɗon haa ɗi wona 39 ko kun. Si woni 40, yo addu wiige. Ɗon haa 59 ko ngen wiige. Si woni 60 ga'oy ɗoy ko wano non non. Si ko ka dammi, woni ko be'i, woni ko baali, woni no jillondiri, ko tuma timmi kolce 40 woo. Si woni kolce 40, on adda ɗon dammol gootol ko heɓugol hitaande. Ɗon haa 120 ko kol dammol gootol. Si woni 121 wona dammi ɗiɗi, ɗon haa 200 ko dammi ɗiɗi. Si woni 201 wona dammi tati, ɗon haa 300, yeeso ton hannde kadi 100 fof ko dammol. Ɗum ɗoo wonaa ko satti. Zakka no waɗɗoo kadi e ko remetee kon, e dinɗe ɗen kadi, ɓay ɗum ɗoo no remiree hara naa fii ko ɲaamee tun. Remiree hara ko fii yo heɓo buy, jawdi no heɓo e mum. Ɗum ɗoo kadi, gabbe ɗen ɗe tawata ɗee ɗoo no waawi wuuraade. No waawi wonde nguurndam neɗɗo, no waawi maraade hara naa e nder frigidaire maa congélateur. Ɗee ɗoo gabbe, ɗee ɗoo ko ɗe asaas fii nguurndam neɗɗo, ɗee ɗoo zakka no waɗɗoo e majje. Ɗum woni ko maaro, woni ko mbahe, woni ko ngawri, woni ko muutiri, woni ko kaaba. Fow ko tawata ɗum ɗoo no waawi wuuraade, ɗen ɗon gabbe kadi, zakka no waɗɗii e muuɗum, kono ko fewndo honde? Ko si tawii timmii wuskuure nden 5. Wuskuure nden 5 ka eɓɓugol ko telen kilo 750, 750 kilo, ko ɓorɗon heɓi yeeso. Ko honɗum lanndaa ɗon? Ko seeɗa ni. Ko lanndaa ɗon, ko jeenay kala ko an jeyi, sappaɓel ngel jonnaa miskinɓe ɓen. Ko al ushru, si tawii ko Allahu subhanahu wa ta'ala yarnan ma, wonaa an yangi yarnani hoore ma, roosi, haray ko sappaɓel ngel, si a eti sariyaare jeenay, sappaɓere nden jonnaa miskinɓe ɓen. Si ko 50ji wonɗaa e etirde, si a waɗi 50ji jeenay a waɗani hoore ma, 50 gootun jonnaa miskinɓe ɓen. Si tawii ko an yarnani hoore ma, kun 50, kun sappaɓun ɗon feccaa kun e hakkunde. Feccere goo wona coggu lakkere maa nden, ko nde a fecciri jonnataa miskinɓe ɓen. Ka dinɗe kadi ko wano non, tamarooje ɗen, maa inabuuje ɗen, maa ko yaltintee, suppitetee nebban kon, amma ko tawata ko fruit, maa ko ɲaaman muyeeje, ɗun ɗon zakka waɗɗaaki e mun. Ko non kadi légumeji ko asetee kon, wano jaabere, wano kappe, wano pute, wano e ko wayti non pomme de terre. Si tawii non on tigi heɓii ɗun buy, tawi ko non on tigi woni e njulorde, wontoyi ko pomme de terre, o waɗi ngesa pomme de terre, o yeeyoyi, ɗun heɓoyi ko yoni ko ittane zakka, si ɗin mbuuɗi woni hitaande e junngo makko, o itta ɗi, ɓay ɗi woni mbuuɗi, wonaa ɓay ko pomme de terre. Si en artii ka kaŋŋe e kaalis, ɗun ɗon kadi ittante zakka. Ko non ko lontii kaŋŋe e kaalisi, kono marchandiseji ɗin, ɗun ɗon kadi ko ittante zakka. Ko non si ko leyɗe, kala ko tawata ko yo soode yeeyite, fii yo tono heɓo, ɗun ɗon on tigi calcule si hitaande nden timmi, o ittan ɗun zakka. Ko honno o calculirta? Ko o calculirta kon, ko ko o yeeyitirta kon, ko tawata ko ɓuri fanɗude ko yeeyitetee kon, ko ɗun non calculirte. Idan, musiɓɓe julɓe, sabu honɗun Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i ɗun ɗoo? Taban no woodi jawle goo kadi itteteeɗe zakka, ko asetee kon irtee ka nder leydi. Allahu subhanahu wa ta'ala no aawi jawle ka nder leydi. Himo aawi ton kaŋŋe no ton, kaalis tafeteeɗo on no ton, uranium no ton, jaaman no ton, e janɗe no ton, sila no ton, baafata no ton, e nooneeji, nooneeji mawaadiji no heewi nder ton. Mo asii irtii ɗun ɗon kadi, ɗun ɗon kadi o ittanay zakka. Si ko kaŋŋe on e kaalisi on, ɗun ɗon ko kañun tigi ittantee zakka e nder muuɗun. Si ko ko lutti kon, ko ka coggu muuɗun, ko si yeeyitaama, ittee ka coggu muuɗun zakka. Ɗun ɗoo, ko fii honɗun ɗun waɗanaa? Ko fii yo jamaa julɓe ɓen yo ɓattondir seeɗa hakkunde marɓe ɓen haa e waasuɓe ɓen haa. Tawa woɓɓe heɓaali jawle haa tawa anndaa hay ko waɗa ɗe. Woɓɓe goo no waasi alaa hay ko ɲaama. O wi'i, "Tahqiqan littadamuni." Ko fii hagonɗingol, woodingol jogondiral. Tadamun, at-tadamunu, tadamana ko nanngondirgol, jogondira, semmbina. Oɗa semmbina oɗa, oɗa kadi semmbina oɗa. No woodi ko jogiɗaa doole woo ko ka lo'irɗaa. Si goɗɗo uddanii ma nden yolnde ɗon, o sembinii ma. Kanko kadi ko o sembi woo, no woodi ka o lo'iri. An kadi, si a uddanii mo nden yolnde ka o lo'iri ɗon, haray ɗum woni attadaamun. Jogondiral, ngal ɗon jogondiral, ko ngal ɗon watta haa jamaa julɓe ɓen suudondira. Ɗo anndi jooni, si baafal no suudeede, maa kala ko suudetee, taway ko gokkun elemanji sertuɗi. Kuma no ɗaa, kuma no ɗaa, kuma no ɗaa. Kono si kun ɗaa ƴettaama, nottindiraama e kun ɗaa, kun ɗaa kadi nottindiraama e kun ɗaa, haray jogondirii, si a dimbii, dimbataako hannde kadi. Waaway kalde goɗɗo si no fokkutunoo, janɗe ko ɗe alɗaa ɗo, ɗe waalii ɗoo woo, morsooji, morsooji. Haɗataa goɗɗo yawta feƴƴa. Kono si ɗen ƴettaama jooni, kun ɗaa notaama e kun ɗaa, suudaama, kun ɗaa suudaama e kun ɗaa, haa toowi. Si a arii a ina, ɗo ko baafal woni ɗo, ko janɗe woni ɗo, waawataa ko feƴƴaade. Idan ko ɗum waɗi, julɓe ɓen no yamiraa yo ɓe jogondir. Awa ɗo ara nanga ɗo, oo ɗo kadi nanga ɗo. Jogondira. Tawa si a yeƴii ko fow yeƴotoo. No jeyaa e ko jogindirta e yimɓe ɓen ndii jawdi. Neeɓii ko Pullo Fuuta on wi'i, ka goro hun maa yaari woo, gere hun iwrantaa ma ɗon few. Ɗon haray ko ɓuttu tun iwrante ɗon. Ɗon ko saɗi toolii tun wontiran maa ɗon. Idan ɗum ɗo, oo ɗo zakka waɗay haa weldigal wona hakkunde yimɓe ɓen. Jogondiral, wallondiral, yurmondiral. Si tawii jooni neɗɗo marɗo jawdi no ittude zakkaaji ɗin jonna ɓe maraa ɓen, sikkuɗaa ɓe daroto haa jawdi makko ndin bona, hara ɓe waawi defandude hara jawdi ndin bonaali? Ɓe wattaa ɗum, puisque ɓe anndi geɓal maɓɓe no ton, haray kamɓe kadi kun maɓɓe boni. Neɗɗo non yiɗaa kun muuɗum bona. Kono si tawii o heɓay, o jonnataa ɓe few, ko rewrugol tun, si ko ceeɗu, e oto e muuɗum immina nduggu rewa feƴƴa e maɓɓe, ɓe tamakine haa on tigi muutoyoo. Si tawii ko ndungu, ko wiccugol ɓe loope, tawa haccitande maɓɓe alaa, kañum no waɗi ɓee ɗoo ko huɗaaɓe, ko kañum tun mari barki. Si tawii oo ɗoo o heɓ albala o fokkitanii mo, hay si ɓe waawno yiltugol ɓe, na terta yandi. On no haajaa e meɗen, terta mo yandi, o heɓi ko gerta. Yo ɓe regil mo ton. Idan, puisque ɓe anndi kamɓe ɓe maraa geɓal e jawdi makko ndin few. Idan ɗum ɗoo waɗay haa julɓe ɓen, sabu okkindirgol ngol, ittugol zakka oɗa itta jonna oɗa, waɗay ɓe jogondira, ɓe wona huunde wootere. Ɗum ɓe wa'a wa ɓanndu wooturu, ndu tawata ɓanndu neɗɗo gooto, kala teral muusungal, tere ɗen fof hollondiray, noddondiray, na, "He, awa muuseendi yanii, awa goɗɗum yanii ka teral to, yanii ka hondu siɓaturu, ka koyngal ñaamal, hondu siɓaturu no muusude." Awa en fof, en fof daroɗen. En fof yo muuseendi ndin hewtu en, en fof. Muuseendi ndin hewta tere ɗen fof. Gite ɗen inna min ɗoo mi alaa ɗaanaade nani. Hoore nden piɗɗo muusa. Hein? Juuɗe ɗen tawa ko wano ƴettugol, en ƴetta ko honɗo anno muusa wata ƴettugol ɗum ɗoo. Fof jogondiray, fof wallondira. Si tawii julɓe wayi non, haray ko ɗaɓɓetenoo kon heɓike. Goɗɗo alaa ka iwtira hannde kadi. Maa ɗum ɓe wa'a wa maadi wootiri. Maadi ko ndi jogii doole woo, ko kuntoy kuntoy hiɓɓindiraa, ko birikiije ɓannindiraa, siman lomba hakkunde ɗon koolindiri, janɗe lomba ton, e ko lombete ton fof haa woni maadi. Kono kun bee si woni feere, janɗe ɗen waalorii to, birikiije ɗen waalorii to, njaare o hibborii to, e granit kaaƴe ɗen hibborii to, siman on waalike to, ɗum wiyataake maadi. Ɗum hatta a reway ɗaa feƴƴa, ƴetta njaare ndin saaka, saaka koccuuje ɗen to, ƴetta janɗe ɗen bugoɗaa. Kono si ɗum mahaama haa jogindiraama ɗon, suudindiraama haa woni fow woni nokku ngootu, haray heɓii doole. Haray en mbangii maadi wii no tiiɗi de, ɗum liɓortaani, ta ɓatto ɗum, ta tuɗo ɗum, potto, rewɗo ɗo, a waawataa rewde ɗo. Ko ni julɓe ɓen, sala sama ko ni maakirani, o wi'i julɓe ɓen no wa'i wano maadi. Yashuddu ba'duhu ba'dan. O wi'i yoga e muɗum e sembina yoga, jogoto yoga, dolna yoga, o shabbaka bayna asabihi, o naatiri hakkunde kolli makko ɗin, o waɗi ni. O wi'i ko ni julɓe ɓen ko ni jogindirta, ɓee ga jogitoo ɓee ɗoo, ɓee ɗoo kadi jogitoo ɓee ɗoo. Mo ɓe jogoro oya ko mari feere jogorgol kon. Si ko jawdi marɗaa jogoraaɓe ɗum, si ko laamu marɗaa jogoraaɓe ɗum, si ko pehe marɗaa jogoraaɓe ɗum, si ko ganndal marɗaa jogoraaɓe ɗum, wano non non, wano non non. Awa, yamirgol ari immorde la sallallahu alaihi wasallam tottugol zakka on no hiɓɓindiraa kañum e julde nden, juulee, ittee zakka. Juulee, ittee zakka. Juulooɓe, itta zakka. Ɗum no ari e nokkeeli buy e aayeeje ɗen ka Alqur'aan. Ka fayda ka fii julde wowlaa woo, ko ɓuri heewude kon, ka fii julde wowlaa woo, fii zakka wattete ɗon kañum kadi. E noone no wowliraa non fii julde nden, ko non on noone kadi wowlirtee, on usluubu ɗon wowlirtee kadi ka ittugol zakka. Haa ko ɗum waɗi, ko ɗum ɗon Seydina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu o dallinori ɓee faalanooɓe salagol ittugol zakka, ɓe inni, "Menen ɗoo ɓaa Nelaaɗo maayi, menen men juulay, men hooray, men hajjay. Kono non ittugol zakka, ɗum ko impôt men naɓayno men jonna Nelaaɗo. Ɓay Nelaaɗo faatike, men jawdi amen ni ko jawdi amen. Men itta ɗum ɗon de, ko lutti kon fof non meɗen, ko men d'accord." Abubakar on ndaari o tawi, hee, ko Nelaaɗo mahunoo ko ɗum yanay jooni. Ko waɗi si ɗum ɗo, ɓee ɗoo ɓowrinanaama ɗum ɗo, ɓe tertodaama e ɗum ɗo, ɓe inni problème alaa jooni gasii, ɓay ɓe inni ɓe juulay, ɓe inni ɓe hooray, ɓe hajjoyay. Jooni tertoɗen ɓe fii zakka on tun haray woɓɓe goo ittay zakka, ɗum naa problème non. Kono kanko mo reeni ka woɗɗi. Ɗum waɗi si ɗum ɗon ɓowri, woɓɓe goo kañum kadi ɗaɓɓoya jooni ngan ton liɓa tugalal goo. Ina non menen jooni julde nden, ɗum ɗon men alaa feere. Tigi tigi on jooni men ndaaray menen zakka on men naa problème. Men hooray, men ittay zakka, men hajjoyay. Kono juulugol ngol ñande o ñande men heɓataa feere. Maa jooni men juulay ñalma kono men juulataa jemma. Goɗɗo kadi addoya goɗɗum ngol. Haray muraan ndun tugaale nde lanama sorteede ko woni ɗoo kon yanay. O wi'i ɗum non ko ka fuɗɗi ɗoo ko ɗoo donkintee. Ko ɗoo ka hoggo ngo fuɗɗi howtodo ɗoo ko ɗoo wonde nge uddude gila jooni. On tumaati o inni, "Wallahi, la uqatilanna man farraqa bayna as-salati wa zakati. Fa inna Allaha qad jama'ahuma fi kitabi akthar min 80 mawdi'an." O wi'i, "Wallahi, mi haɓay senndindirɗo hakkunde julde e zakka." O inni, "Mi waɗay ɗum ɗoo, mi accay ɗum ɗoo." Sabu Allah subhanahu wa ta'ala hiɓɓindiri hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi e ko ɓuri nokkeeli 80 ka nder deftere makko. Ko Allah hiɓɓindiri kon, sa wi'a a senndindiray. Allah wi'i, "Ya waɗ ɗiɗi ɗi non." A wi'i, "O, mi waɗay ɗum ɗoo, mi accay ɗum ɗoo." An, taw a yeddi Allah. An e Allah o, na verbe gooto onon e conjugude. Ɓay non ko non, min haɓay. Mo haɓidi Allah, mo yeddi Allah, min e makko min haɓay. Haa wowli konngol makko anndangol ngol. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ka deftere makko, e piide misal tun, o wi'i, "Wa aqimu salata," ñinnee julde nden, "wa atu zakata," ittee zakkaaji ɗin, "warka'u," ruƴƴon, "ma'a raki'ina," wonde e ruƴƴooɓe. Amma ka sunna Allah sallallahu alayhi wa sallam, hadisaaji no heewi arɗi, imma yamirgol ittugol zakka on, maa ɗum kamba fii mo ittaali zakka on. Kambaaji no ari, wonde ɓe ittaali zakka ɓen, jawdi maɓɓe ndin ko ndin tigi transformoytee, wattoyee yiite, noone e yiite, waɗee feeruuje yiite, waɗee konti janɗe ka yiite, ɗum ɗon wulnee haa wojja coy, ɗum addee takke e maɓɓe, takke ka neɗɗo ɓurta so'ude muuseendi, ka yeeso, ka beccal, ka ɓaawo. Ɗii nokkeeli ko nokkeeli hassasa, min amakinu hassasa, muuseendi no ara e majji ɓuri nokkeeli goo. Ton o sunnoytee haa Alla ñaawa hakkunde jiyaaɓe ɓen. E nder ko yaata duuɓi guluuji 50, konti e duuɓi aduna ga. On tuma non ko holloyee laawol makko, ko makko, tuuru makko on hewtoya ɓen nawa jooni ndaare. O waɗe hasbe, si no gasa, o lumboya, o yaha ka aljanna. Kono tawi o regilanooma moƴƴi, maa no gasa o ukkoye kadi fahin ka yiite. Maa ɗum no waawi transferde wattoyee bolle, fintooje, billal. Ɗum ara yeeso makko, on ta hunduko inna, "Anndi ko annditi lan." Mi annditaali mo, kan woni mboddi kadi, mi anndite ko an woni hombo. An ko a kulli, ngi mi suusta. Mi dogete no gila ka aduna. Ko min wonnoo jawdi maa ndiya, ndi mankunoɗaa, a ittataa zakka e muuɗum, a wattaa sadaka, hakkitande maa alaa, ɗa mawna hiɗa mara, ko min nii. Ndi ara ndi nannga mo gaɓɓuɗe ɗen ɗoo, ndi soppa mo, ndi taaroo mo, ndi letta mo ɗon haa o maapoda e mum. Si ko na'i maa, gelooɗi maa dammi, ɗum ɗon waɗanete galaaɗi, hay si ko ngumaaji gaa ɗi wattane galaaɗi. O walline e leydi feppundi yetti, o hippoo, ina ara rewon e hoore makko. Ɗi ara ɗi coowoo, ange ɓe ara coowoo cikkoo ɗon. So o ɓanti hoore ngi, ngi boota mo kadi, feƴƴa. Ngiya kadi ara, hiɗi waɗiran. Nde sakkitiɗɗi no ara, taway ɗi attinoo ɗi hewti. Ko non ɗi woni waɗi ɗon tuuru e makko, ɗi ƴawa e hoore makko, tippa e hoore makko, ɗi boota mo haa ñande Alla gayni ñaawde hakkunde jiyaaɓe ɓen. E nder ñallal, eɓɓoore maggal ko telen guluuji 50 duuɓi. Ɗum ɗoo, wota mo jaɓa ɗum. Ko Alla lanndi maa kon e zakka wonaa ko ɗuuɗi hay seeɗa. Ko seeɗa ni. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, ɓay o immini ɗoo Mu'aaz yo yahu Yaman, fii ko hollata wonde zakka on no waɗɗii. O inni Mu'aaz, yahu Yaman. lontoɗaa mi ton. Jooni, État on yaaji. A mi noomii ma, wonaa gouverneur, gouverneur Yaman ton. Kono ɓe wonɗaa yaade tawoya ɓen, woɓɓe no ton ko annduɓe binndi, joomiraaɓe defte ko Alyahuudu e Annasaara. Si a yehii, atto noddaa ɓe tawa ko ɓuri himmude kon yo ɓe wootinin Alla, ɓe waɗa Alla gooto, ɓe qirra wonde min kadi ko Alla nuli mi. Sabu nan no woodi ko ɗon fayda ɓe ɓuri woppudude ka tawhiid. Noddu ɓe ɗun ɗon. Si ɓe jaɓanii ma, anndinaa ɓe Alla no farli e maɓɓe julɗeele jowi e nder jemma e ñalorma. Si ɓe ɗoftii ma, ɓe jaɓanii ma ɗun, anndinaa ɓe Alla no farli dey e nder jawle maɓɓe kamɓe alɗuɓe ɓen. Mo farli ton zakka, ɗun ƴettete ka e nder jawle maɓɓe kamɓe alɗuɓe ɓen, kono ko homɓe jonnitetee? Ko waasiɓe maɓɓe ɓen kadi. Si ɓe jaɓanii ma ɗun, wota ƴettu ɓuri ko haani kon, ta tooñu ɓe, ta ƴettu jawle ɓurɗe hittude e maɓɓe ɗen, ɓay an ko a lanɗo. Ta tooñir fii a jogii doole. Sabu, si a tooñii ɓe fii a jogii doole, a ƴetti jawle ɓuri ko wi'aɗaa yo a ƴettu kon, ɓe huɗete. Rento kuddi tooñaaɗo, sabu na tooñaaɗo kuddi mun ndin, Alla jaɓay ndi, hay si tawii neeɓay. No hakkunde leydi e kammu, hay huunde ko heedi ɗun hakkunde mun e Alla alaa. Alla inna mi wallete hay si tawii ko tuma neeɓoyi seeɗa. Annden hara ittugol o zakka ɗoo, itta ɗun e juuɗe alɗuɓe ɓen, jonnita yimɓe waasuɓe ɓen, ɗun ɗoo ko farilla, ko tugalal e tugaale lislaamu ɗen, tugalal tammal ngal. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala ko mahi lislaamu on ko hoore tugaale jowi. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki non, ko seedagol wonde ko Allah gooto woni reweteeɗo on, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Allahu nuli mo. Tugalal ɗimmal ngal ko ñinnugol julde nden, tugalal tammal ngal ko ittugol zakka on, wonande ɓe zakka farli e jawdi muuɗum, hara ko ittugol kadi laɓɓina pos. No woodi buy ittooɓe kono non no ɓe ittirta non, haray no iññini. Si hitaande nden timmi, ɓe kalkilte haa ɓe gayna, ɓe ƴetta ɗi. Jooni, ɓe na, "Ah, ko 20 millions woni zakka on hikka, ɗi ɓe wallina ɗi ɗoo." Ko ɗon ɗi wona e ɓuccireede gokkun gokkun e nder lebbi 12. Kala haaju huyanku, ko ɗin ɗon woni e hiwde jawdi laaɓundi ndin, protégugol jawdi laaɓundi ndin. Ko yani wo, awa, e kaari no nawni dey, wo ko opération, wo ko tene 7 millions, haray mo ɓe ko Allah walli ɗum. Allah walli, ah, min, Allah arsike ɗon 500 000, yaa ƴettu ɗon 500 000 jonna. Kala ko yani fof, ko ɗon wona itteede. Na non. Sa calcule a itti, senndutuki san, sabu na fannin zakka ma on hewtaali ka haani naɓude ɗon, haray ɓoggol ngol iwaali e daande ma. Konti a ittaali. Fanni hiɗa jogii, a ittaali tawa. Ko tuma hewto e jonneteeɗo on, haray ɓoggol ɓortike ma. Nden haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗ en ittooɓe zakka, wano haaniri non. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أجمع أئمة الإسلام على وجوب الزكاة لأنها تطهر النفوس من الشح وتطهر المال مما يلتصق به من شوائب الحرام قد لا يعلمها صاحبه. إذن فمالك المال أو الزرع والمواشي يثاب إذا أدى الزكاة على وجهها المشروع، أو يعاقب إذا أخل بأدائها أو امتنع عنها، أو امتنع عنه. قال الله عز وجل: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. أيها المسلم، إن مقدار الزكاة هو 85 غراما من الذهب، وهو ما يعادل بالفرنك الغيني تقريبا 42,500,000، حسب البنك المركزي الغيني يوم الجمعة 4/8/2023 ميلادي، فزكاته يساوي كذا إذا حال عليه الحول، وتقوم عروض التجارة وودائع البنوك والعقارات. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala. Kanko woni giɗo yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Kala moƴƴuɗo, Allah ko giɗo makko. Ko o giɗo Allahu kadi. Allah waɗu en yiɓɓe Allah. Hiɗen seedoo wonde kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko woni gooto, woni Allahu gooto reweteeɗo e hoore goonga, alaa mo o kafidi, O alaa ɗimmo, o alaa tammo, o alaa tokkal, o alaa nanndo. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ko jiyaaɗo Alla, ko nulaaɗo Alla, ko suɓaaɗo suutaa, ɓurɗo moƴƴude e tagoore nden fow, nelaaɗo e tagoore nden fow kadi. Yo Allaahu juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokkin en kan diina, tabintina en e makka, ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe lislaamu ɓen fow, almaamiiɓe ɓen e madhabuuji ɗin fow no fottani wonde zakka, si tawii shartiiji ɗin timmii e hoore neɗɗo on, haray ittugol zakka on no waɗɗii mo. Shartiiji ɗin ko taw haray on tigi ko julɗo, waɗɗaaki keefeero. Yo taw hara jawdi ko o mari kon no yoni embere ko lislaamu inni kon, ko ɗoo zakka fuɗɗotoo. No jeyaa e shartiiji ɗin yo taw ko tawata no wi'aa bee hitaande timma e hoore mum, hara hitaande nden timmitii. Ko wi'aa hitaande nden yo timmu e hoore muuɗum, ko kaŋŋe on e kaalisi on e ko lontii ɗum ɗon, wano ɗii mbuuɗi meɗen fewndo ɗon, maa marchandise ji ɗin.